We talk football SA. Ke na le mabakane a mo le tlhompha mabitso Orlando Pirates 5 Golden Arrows iqanda ka Sesotho ba re keng yeah le reng ka game lebitso ke mang se pele lebitso ke Lesego le ya Kolwana Lesego reng ka game game ine le mnati ke khona go enjoya because of Golden Arrows ba chile 5-0 yeah o ne o expect ile 5-0 jwang mara yeah nekutshepile Tito Masongane yeah ke lebo o reng lebitso ke mang Raise yeah o reng ke wanile game ya Pirates le Golden why Arrows rata Pirates one yeah yeah Rona re rata Pirates yeah rata mango Pirates Ufukeng na un rati ni na ke ne ke bapala wa mpona chess number 28 ai ke o bona so o thabile ka jeno ke wanile game ya yeah o kena sekolo se feng Timisen ko kae Zone 10 okay teacher ya hao ke mang class teacher ke Mem Rauland okay wa mrata a mo dumedise mo jwetse mem hore wa mrata yeah okay ke lebo itara sure o tshene phakatshotsho a o tshela ibanana na o reng yeah o ring ka game hayi game iwona ngamnandi yeah le right game sunile 5-0 5-0 kanjani kanjani 5-0 kahle le game le easy anibarobanga hayi yeah sibadle clean yeah wenzani apolice mfana apolice inja bafethu ibastard yeah inja ekhaya inja lumayo yeah inja ngenamazinyo wapolice inja ngenamazinyo mara mina utawuthanda na yeah Betito ujabule bani yeah ufundani eTimisen kubi eTimisen zone 10 zone 10 khona la eTiptuf okay ungasiyeka isikole yazi ningasiyeka isikole bafana niyeza ningasiyeka isikole ngithini singahlukela isikolo ukena isikolo ufetse utswele pele a re fitlha go hae le checka ke re ya bona gore ngwetse o reng mo o ka e bala SA a o iphete a ke rata machitaka sharp